akuluakulu ake kutsatira ndondomeko potula nkhawa kapena madandaulo pa za mmene chipanichi chikugwirira ntchito zake. Oyankhulira chipanichi a Jesse Kabwira wanena izi kutsatira zimene mmodzi wa mamembala a chipanichi a Alex Major wayankhula ponena kuti kusankhidwa kwa a Lazarus Chakwera kukhala mtsogoleri wa chipanichi mpaka mchaka cha 2030 kunachitika mophwanya malamulo a chipani. Daniel Zimba walemba ripoti. Gawo 31 la malamulo akulu oyendetsera chipani cha Malawi Congress MCP limafotokoza kuti mtsogoleri wa chipanichi atha kutumikira ngati mtsogoleri materemu awiri wotsagana pokhapokha ngati munthuyo wapambananso pa mpando wa mtsogoleri wa dziko. Koma malipoti akusonyeza kuti komiti yayikulu ya chipanichi inawasankhanso a Lazarus Chakwera kutsogolera chipanichi mpaka mchaka cha 2030 ngakhale kuti Chakwera sadapambane pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko pa September 16 chaka chino. Ndipo mmodzi wa mamembala a chipanichi a Alex Major ati izi sizinayende bwino ndipo iwo ndi anthu ena amene sanawatchule ati akufuna kuti chipanichi chichititsenso msonkhano osankhanso mtsogoleri wake malingana ndi malamulo ake. Ndefeyo poona kuti sitikufuna kuti pakhale vacuum. N'chifukwa tinawafunsa akuluakulu a chipani kuti bwanji muyitanitse convention kuti tikapange ratify problem imene tili nayo. Koma yemwe amayankhulira chipani cha MCP a Jesse Kabwira ati chipanichi chilibe nthawi yoyankhulapo pa maganizo a munthu, koma ati a Major amayenera kutsatira ndondomeko za chipanichi popereka nkhawa zawo. We can't sit here and converse with Alex Major. It doesn't work like that. Chivindi Nek, Chivindi Region, Chivindi District. Now Alex Major, if he means business, let him go through the party. Pakadali pano omwe amayankhulapo pa ndale a George Shaima komanso amavuto pamusi ati izi zikusonyezeratu kuti china chake sichikuyenda bwino mchipani cha MCP. Ngakhale kuti pali malamulo amene amayenda kutsatidwa. Nthawi zina andale amasankhadala kuphwanya mmene malamulo. Koma imene akunena Alex akunena chiti chimene akudzidziwa kwa iyeyo wachipani cha Malawi Congress Party. Chikani ina ndiyokuzana ndi ma-individuals anthu ena amene ali mchipanichi amene ali amphamvu kwambiri. Kutheka kuti ndi amene ali patsogolo kupanena kuti ayi Chakwera ife tikuwafunabe kuti akhale patsogolo malamulo atasiyeni apa ndiye chinthu chachikulu kwambiri. So MCP needs to be very careful. A Lazarus Chakwera ndiwo adatsogolera chipani cha MCP komanso mgwirizano wa tonse kulowa mboma pa chisankho chachibwereza mchaka cha 2020. Manja okwana 177 ndi amene adakhudzidwa ndi mvula ya mphamvu komanso mphepo zimene zidakhudza boma la Thyolo mwezi watha. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a General Sa wapempha anthu amene amakhala madera amene amawayika pa chiopsezo kuti asamukire ku madera ena. Isaac Salima ali ndi zambiri. Mvula ya mphamvu komanso ya mphepo idakhudza madera ena chigawo chakumwera pa 17 komanso 18 mwezi watha. Mvulayi idawononga kwambiri pamene boma la Thyolo anthu okwana 177 ndi amene adakhudzidwa pamene ambiri mwa iwo adachokera ku dera la mfumu yaikulu Boyidi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansa adakayendera ena mwa anthuwa pamene adakagawanso chimanga komanso zinthu zina kwa manja okhudzidwawa. Poyankhula pamwambo wopereka zinthuzi, Ansa adanena kuti boma lipitirira kuthandiza anthu amene adakhudzidwawa. Koma Ansa adali nkofunikira kulimbikitsa ubwino wakuti anthu adzikhala m'madera amene sakuwayika pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tikupempha anthu kuti amene ali m'madera amene amakhala ndithu chaka ndi chaka akudziwa kuti madzi amasefukira asamukiretu apite ku mtunda. Komanso anthu ayambe kuyang'anayang'ana kuti zinyumba zawo azilimbikitse kunena kuti kukabwera mphepo ya mkuntho iwo zinyumba zawo zikhale zili zolimba. Mmodzi wa anthu amene adakhudzidwa ndi vutoli a Ernest Ndalama adathokoza boma kamba kuwaganizira. Ngozi imene inatikhudza kuti nyumba yanga yonse inagwa, ziwiya zonse zinaphwanyika nyumbamo. Ife tinatuluka moyo komano tilibe china chilichonse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wakhala kuyenda maboma angapo makamaka chigawo chakumwera kuthandiza anthu amene adakhudzidwa ndi mvula ya mphamvuyi. Anthu okhala kuchileka kwa kuntaja mboma la Blantyre ati ndi odandaula kuti boma silikuchita kalikonse pamalo amene lidatenga mu 2022. Anthuwa adandaulanso kuti boma silidawapatse chipukuta misozi. Boma lidauza anthuwa kuti likufuna kugwiritsa ntchito malowa kumanga nthambi ya sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences ku HES. Veronica Kafumpe ali ndi zambiri mu ripoti ili.
malowa omwe akufunidwa ndi Kamuzu University of Health Sciences KUHIS omwe akuona kuti ndi malo oyenera kukhazikitsa malo ophunzirira za mankhwala, malo ogulitsira, mahotela ndi zinthu zina zapamwamba. Ngakhale akupatsidwa malonjezo mobwerezabwereza kuchokera kwa akuluakulu a boma, mabanja omwe akhuzidwawo sanalandire chipukuta misozi ndipo malowo akukhalabe osagwiritsidwa ntchito. Anthu okhala mderali akhala akudandaula kwa nthawi yayitali ponena kuti malowo akungokhala opanda ntchito ndipo chiyembekezo chawo pa chipukuta misozi chatsika chifukwa akuluakulu a boma akungolozerana zala. Mmodzi mwa anthu a mderali omwe ndi okhudzidwa achisomo chatayika aonetsa kusakondwa kwawo pakuchedwa kwa malonjezanowa ponena kuti sikukusokoneza chitukuko chokha komanso kwabweretsa chisokonezo pa miyoyo ya mabanja awo omwe ndi opitirira 500 omwe akukhala mderali. Soloselo tiuza zamene mwambunga khalire zitatha pamenepo tidapezeka kuti adabwera nokuti afuna kuyamba kuwerengetsa kukula kwa malo amene akutenga kwa munthu ndi kuti ampatsa chipukuta misozi chodani. Komano kuchoka 2021 pamene evaluation process inachitika itafika date ya lero yomwe tikuwerenga kuti 4 solid years kapena kuchoka choyambira cha 2020 ndi kuti 5 zaka zomwe zapita palibe chilichonse chomwe chikumakamba. Tadusa zambiri tapita kwa DC kumakangaliro wathu DC ya Blantyre. Titachoka kumeneko timathaso kupita ofisi ina iliyonse ya KUHIS kumina mwaketi yankhulane nawo komano simapezeka zoti akuhisa amatisambiranso m'manja kuti ife ndongothandizidwa chabe akatithandiza thandizo ndi kuti ifeyo tidzakuyankhulani kapena tidzabwera kudzayamba project yathu kudikira aboma amene amalipira ma compensation. Anthu a mderali adandaulanso kuti nyumba zawo zakhala zikuonongedwa ndi achifwamba komanso ngakhale mphepo ya mkuntho ponena kuti sangakwanitse kukonza chifukwa malowo ali pansi pa dzina la boma. Aisnati Zuze ndi mmodzi mwa anthu okhudzidwawa. Mutagona nyumba iyo kuti inapangidwa chinenji yonse okhomedwa malata kudani plasta komano itabwera mvula ija Fred imene inaononga zinthu zambiri koma nyumba ambiri anagwa ndi atagwa anthuso kuti abwezerese akhonzese analibe mphamvu sinanga kuti olo akabwezesa ndi kuti palibe chomwe chichitika aboma akabwera akuzagumula fauri anayeza kale atadzayizala ndi aja. Ndipo wachiwiri kwa wamkulu wa skulu ya KUHIS Amaki Malewa ayankhapo pa nkhani ndi kunena kuti akuwafunabe malowa komano iwo akudikira kuti amve kuchokera ku ofesi ya president pa nkhani ya ndalama ya chipukuta misozi chifukwa boma lidasintha. Amalewa adanenanso kuti kusintha kwa boma la Malawi ndi utsogoleri ndi zomwe zapangitsa kuchedwako. Ntchito yomanga sukuluyi ikuyembekezeka kutenga malo okwana 300 hekta kuti akwaniritse kumanga sukuluyo. Akaidi 67 akhudzidwa ndi kusasuka kwa makadenga la ndende ya Zomba usiku lolemba. Oyankhulira nthambi ya za ndende a Steve Charles Meke watsimikiza za nkhaniyi ponena kuti mvula yamphamvu inasasula denga pamalo osungirako akaidi pa ndendeyi. Jason Malowa walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Isaac Salima. Ameke atifotokozera kuti palibe ovulala komanso kuti palibe mkaidi wina aliyense amene wathawa pa ndendeyi potsatira zimene zachitikazi. Iwo atinso azandende mdziko muno ndi othokoza kamba kuti palibe vuto lililonse limene laoneka kupatula kuonongeka kwa dengali potsatira ngozi. Ameke atinso akaidi pa ndendeyi aonesa chitsanzo chabwino chosathawa pa ndende imeneyi. Ngozi itachitika pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education Advice and Assistance Claire Victor Muhango wati zimene zachitika ku Zombazi zinali zopeweka. Iwo ati nthambi yoyang'anira za ndende mdziko muno idanenapo zakufunikira kuti ndendeyi ayigumule ndi kumanga ina koma izi sizinachitike mpaka pano. Ndende ya Zomba adayimanga kuti muzikhala akaidi okwana 800 koma mmene timafika mchaka cha 2021 ndendeyi idayenda akaidi oposa 2000. Wachiwiri woyamba wa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa wadandaula ndi ntchitidwe owononga sukulu za sekondari mdziko muno. Amusowa aonetsa kudandaula kwawo pa zokambirana za aphungu a ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti lomwe wawerenga ndi Blessings Mpinganjira. Kati mwa sabata ziwiri zokha ophunzira ononga sukulu ya sekondari yakabadwa
kuzomba sukulu ya Julu komanso Chayamba mboma la Kasungu. Popereka chitsanzo cha kuwonongedwa kwa sukulu ya sekondari ya Chayamba, wachiwiri woyamba wa sipikala wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa wati ndizodandaulitsa kuti kuwononga sukuluku kukuchitika pomwe aphungu akukangalika kukambirana njira zoonetsetsa kuti madera awo ali ndi sukulu zapamwamba. Amusowa ati nduna ya maphunziro komanso aphungu aku nyumba ya malamulo ali ndi ntchito yayikulu yoonetsetsa kuti vutoli latha mdziko muno. Mawu ake nduna ya maphunziro Bright Msaka yachenjeza kuti boma loonetsetsa kuti lathana ndi ophunzira amene akuchita mchitidwe wononga sukuluzi. Malamulo agwira ntchito amene awotcha sukulu imeneyo ayenera kuimbidwa mlandu komanso alandire chilango kuti ena akazamati agaziganiza zowotcha sukulu azizazindikira kuti anzathu zinachikira zakuti ifenso zikhoza kutichira zomwezo. Malamulo amaonetsetsa kuti ngati munthu uli wa zaka 18 kupitirira pamenepo ukhoza kuimbidwa mlandu woti ukhoza kupita ku ndende mina apitira ndende zonse komanso kakhala zaka zocheperako umatha kulangidwa ndikasungidwa kumalo kumene amayikidwa ana amphulupulu. Mawu ake mmodzi mwa aphungu amene ndi phungu wa dera la Zomba Thondo ya Dumisani Lindani wapempha makolo kuti akhale patsogolo polimbikitsana nawo kupewa khalidwe lolakwika. Zokhumudwitsa ngati dziko kuti tizingopalasa pomwepo ku nkhani za chuma chifukwa dziko la malo lili mavuto ambiri kale azachuma ndi pamene tili ndi chuma chifukwa sukulu ija kapena chuma ngachili chonse ndi chuma cha dziko lino kuti chipezeke chifukwa papita ndalama ndi kuopa kuti tizingopalasa pomwepo kapena mabwerera mbuyo ndi kuyenera kuti tizitenga tizikhala ndi chidwi kuteteza katundu amene tili naye kale because ngakhale nyumba kuti utukuke munthu ngati pabanja umayenera kuti zinthu zimene zilipo kale muziteteze. Zokambirana za aphungu aku nyumba ya malamulo zikuyembekezeka kupitirira lachisanu. Bwalo la milandu lalikulu la Supreme layimitsa kaye chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chimene chinali chakuti chisankho cha aphungu wa nyumba ya malamulo chichitikenso ku Mzimba Hora. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti Martha Montali a chipani cha Democratic Progressive DPP ndi amene adapambana pa chisankho cha aphungu ku derali chimene chidachitika mwezi wa Septemba chaka chino. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Montali omwe ndi mkazi wa gavanala wa cha DPP ku chigawo cha kumpoto a Christopher Mzomera Ngwira sakugwirizana ndi zimene mmodzi wa omwe ankapisa nawo a Henry Mumba omwe ndi chipani cha Kongresi omwe anena kuti chisankho cha phungu ku derali sichidayende bwino kamba kuti padali mavuto ambiri. Oyimira Montali ku bwalo la milandu a Creston Gambi adapempha bwalo la milandu kuna kuti chigamulo chochokera ku High Court chibadikira kaye ndichonganyana kuti chigamulo cha ku apilu ndi chimene chichanene zonse. Lolemba oweruza ku bwalo la apilu a Kingswalo Madise anagwirizana ndi odandaula kuna kuti chigamulo cha ku High Court chiyime kaye pomwe mlandu ukupitirira ku apilu. Koma Madise anapempha omwe akudandaula kuti apeke kalata zawo m'masabata awiri ndiponso omwe akudandaulidwa awa nawonso ayankhe m'masabata awiri. Mlanduwu akuti aumva kwa masabata okwana 3. Poyankhula ndi Times ayambi anena kuti ndi wokondwa kuti tsopano Angwira apitiriza kukhabe phungu wa nyumba malamulo wa Mzimba Hora mlandu wa apilu ukupitirira ku bwalo la milandu. Chimene chimachitika chinacho kuti chigamulo chatuluka chimene chinanena kuti sanasankhidwe bwino ndengati zinali choncho honorable Martha Montali amayenera kusatira chigamulocho ndeno chifukwa chake samaoneka koma panopo chigamulocho chata chayimisidwa kuti chisamagwire ntchito tikudikira apilo. Woyimira Mumba ku bwalo la milandu a Justin Zonzi anati alemekeza chigamulo cha bwalo la milandu. Mukudandala kwawo ku bwalo la milandu Mumba adauza bwalo la milandu kuna kuti anakadandaula kubungwe ndi chisankho mdziko muno pa zamavuto omwe adachitika pa tsiku lovota ku derali koma bungwe lameki linapitirirabe kuwulutsa zotsatira za chisankhochi posatengera madandaulo a Mumba. Mwazina iwo amanena kuti anthu ena omwe apikisana nawo ku derali amagawa ndalama kwa anthu ndi cholinga choti anthuwo akavotire iwo.
Martha Munthali Ngwira ndi wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo aulumali ndi chikhalidwe cha anthu, komanso ndi wachiwiri kwa kusunga mwambo m'chipani cha DPP mu nyumba ya malamulo. Boma layamikira ntchito imene nyumba zowulutsa mawu za m'madera mchigawo chakumwera zikugwira pa chitukuko cha dziko lino. Nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yalimbikitsanso nyumbazi kuti zigwiritse ntchito mwayi wonse umene zingapeze pa ntchito yawo, komanso kulingalira zokhazikitsa makanema m'madera. Iwo anena izi pa mikumano yawo ndi akuluakulu a nyumba zowulutsa mawu za m'madera akumwera kwa dziko lino omwe anachitira ku Blantyre. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Malinga ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba, nyumba zofalitsa uthenga za m'madera zili ndi udindo waukulu polimbikitsa chitukuko, chifukwa nyumbazi zimagwira ntchito chifupi ndi anthu m'madera mwawo. Koma a Namalomba anadandaula ati chifukwa anthu ambiri ogwira ntchito nyumba zofalitsa uthenga za m'madera sakutsatira bwino mfundo za masomphenya a Malawi 2063 komanso za chitukuko cha dziko ku boma la DPP. Pa mkumanowu Namalomba ati boma ndilodzipereka kuthandiza nyumbazi pa ntchito zawo, ndipo lapereka njinga ya moto imodzimodzi ku nyumba zonse zowulutsa mawu mchigawo chakumwera kwa dziko lino. Mukudziwa inu kuti ma community radios kawaso ma regional radios ndi amene amakhala kumudzi kwenikweni, ndi amene amafikira anthuzo kumudziko, amafikira kaya ali kudimba kwafikira kumeneko, kaya nkuchalichi, kaya nku mapando amene amachitiwa umudzi, zonse kasiyana zimachitiwa amakhala ali kumeneko. Malipota awo amakhala kumudzi konko, mwina kusiyanaso ndi amene ali ma national broadcasters. Ndi tinaona ngati kuti no tikhale nawo pansi chifukwa amadandaula muzambiri, akudandaula kuti no kuti ayendetse ntchito zawozo ndalama zimakhala zochepa. Komanso anyamata ndatsikana amene amalemba ntchito mwina makanika so kwalipira kumene, komanso mayendedwe ngovuta, komanso ma business kapena zimene zimachokera mwina kuboma kuti kamapanga zinthu zathu sitimatenga, akuti timangotenga okhaokhawo amene ali ku national, iwo sitimagwiritsa ntchito ngakhale amakhala kumudzi konko, timatenga anthu ena. Ndiyeno zimene zimapangisa kuti asamakhale ndi ndalama zochuluka. Ndiye tinakambirana nawo nkhani imeneyo, tiyatsimikizira kuti yayi boma la Profesa Arthur Peter Mutharika likuganizirani. Nyumba zowulutsa uthenga za Neno, Igo, Dzimwe, Chanko, Chivomerezi, Luwani, Nyatepa, Nyungwe, Umoyo ndi Malawi FM zapindula nawo. A Blessings Melo ndi mmodzi wa akuluakulu ku Chivomerezi FM. Ma community radio station alibe kuthekera kuti iwo paoka one akhoza kukhala ndi mayendedwe. Chachiwiri, license fee imene ndi $, ndi ma community tonse ambiri amene timapanga struggle kuti tikhoza kulipira mosavuta ambiri, timapanga struggle pafupifupi tinakhala kuti sife ma communities ndiwezi ma community radio stations ambiri atatsekedwa mzaka zimene zadutsazicha. Koma tinene pano kuti pambuyo pa challenge ngati imeneyi mukudziwa inu kuti ndithu kuti tulutse mawu pamafunika ndithu kuti tigwiritse ntchito matawa amene si athu, ena MTL, ena TNM, ena Airtel. Apart from MTL, ena onse wa TNM and Airtel amatichaja $, and ma prices ajamakhala odula kwambiri kuti ifeyo ndi level yathu ngati ma community radios sitikathe kufikira nkumatha kulipira. Timaona kuti kuona kunena ndithu kuti pamene anduna anali nafe chonchi tapereka nkhawa zathu, mwina monga amene ayankhira muja tikuna kuti zitikomera. Malawi Communication Regulatory Authority ndiyo inakoza mkumanowu pofuna kupereka mpata kuti nyumba zowulutsa uthenga za madera zipereke zokha nkhawa zawo kwa anduna. Chipatala cha Mzuzu cha Mapale chati chikupitirira kukumana ndi mavuto okhondo kamba kakuchepa kwa antchito omwe amayenera kuchikonza. Mmodzi mwa madotolo ogwira ntchito pa chipatalachi a Glad Nyanja ayankhula izi pamene sukulu ya primary ya Chris Academy idakasesa pa chipatalachi. Loveness Lega walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Samu Kalimira. Anjaya anawuti chipatalachi chindi anthu omwe amagwira ntchito yosamala pa chipatalachi okwana 30 omwe akuti ndosakwanira, ndipo anayamika anasukuluwa kamba kokasamala pa chipatalachi. Chifukwa choti malo athu andi akulu panopa pa chipatala chathuchi anthu amene ndiokonza
ndi osapitirira 30 ndiye zikhoza kuthandiza kana khazo nene zoti akupitirira ndicho linga chonena zoti ntchito izikhala bwino komanso isamavute. Mpwitsi wamkulu pa sukulu ya Chris Academy a Chester Ndovi anati sukulu inachita izi pofuna kuzindikiritsa ana sukulu kufunikira komagwira ntchito zothandiza boma kuti akhale nzika zabwino za dziko. Ngakhale ndife private koma china chilichonse nafeso tiyenera tithandizepo dziko lathu la Malawi. Ndi nkona tinagaza kubwera pano pa chipatala cha boma chifukwa ifeso tikadwala timabwera konkuno chipatala cha boma, though we are a private school is private but we belong to Malawi. Tufuna aziweso ntchito they need to go together with responsibility. Tufuna anawa tiakonzesere kuti akakhale ana ofunikira makomo pa skulu ndi dziko lathu la Malawi. Ophunzira okwana 42 ndo manasonkhana kukagwira ntchito yosamala pa chipatalachi. Chipatala cha Mzuzu Health Center chomwe chili kumpoto kwa mzimba chimathandiza anthu opitirira 10,000 amu mzinda wa Mzuzu ndi ena ozungulira. Kampani ya Redsom yomwe yapanga njira kuti anthu akhoza kumapeza mayendedwe mosavuta kudzera pa makina intaneti yalonjeza kuthandiza dziko lino kulemba achinyamata ntchito. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wona zachuma ku kampani Ivan Dzakapasu ati njirayi yapezetsa kale ntchito achinyamata oposa 300 amene ndi madalaivala komanso ena omwe akuthandiza kudziwitsa anthu za njirayi. Iwo ati akuyembekezera kuti chaka chamawa adzabweretsa mdziko muno galimoto zoyendera magetsi zokwana 100. Ofalitsa nkhani za kampani a Stanley Mpinganjira wati kampani ikuyika chidwi kuti anthu ogwiritsa ntchito njirayi adzikhala otetezeka. Pakadali pano tikusangala kuti yayambika ndipo pano padakali mtiri mulonge mokhamuno koma maplani opitanso madera ena mizinda ina muno Malawi komanso kutulukanso ndi Malawi momwe kudakalipo kusonyeza kuti achinyamata ntchito zidakalipo monga panafotokozedwanso mchingerezi kuti magalimoto a Redsom omwe plani yake yoti abwere ilipo. Magalimoto amene adzafunika kukhala madriver imenenso imwe wa ntchito kwa madrivers. Madriver amenewa akapatsidwa galimoto imeneyi sikuti galimoto ili m'manja mwa Redsom mpaka kalekale. Adzipereka pang'ono ndalama ya Redsom maperekedwa mpaka galimoto kudzakhala yake kudzagwiritsa. Anthu ambiri okonda masewero a mpira wa miyendo akupitirira kupereka ulemu kwa katswiri wakale osewera kutsogolo kwa timu ya dziko lino Esau Kanyenda.